Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ ɛmɛndan ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Nyaŋ cɛ ran kac kɛ gua̱a̱th ɛ pan, cɛ ran kac rɛy Yiër kiɛ kä Baro River. Jɛn lɛr dan banɛ liŋ. Rɛy wec kä Gambela ca ran kac thi̱n pan nyaŋ. Nyaŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ wä kä ruelɛ lo̱k ɛ ram mi wä kä gɛl kiɛ gua̱a̱th mi luŋ luŋ kiɛ nɛy ti kɔn la dep rɛy gua̱a̱th mi ciɛ te pi̱t ŋuan kɛn, lo̱k ɛ jɛ dɛr kɛ nɛn thi̱n. Cuɔm kɛ yɛn diaal ɛn ɣöö dee yɛn ro̱o̱dun tit kɛ wädun rɛy Yiër ci ran dee wä gua̱a̱th mi luäŋ luäŋ ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ rɔɔdɛ yuɔr Yiër gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee nyaŋ jek thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ dee ram ɛmɔ derɛ wä gua̱a̱th mi thia̱k mi ci luäŋ. Ɛ jɛn lɛ dan bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ca nyaŋ ɛmɔ ca ran cɛ kac ram ɛmɔ wa jɛ jek kɛ gua̱a̱th dan cɛ wä duel wal kɛ jɛ, ca naŋ ki emergency cua kulɛ jek ɣöö to ci nyaŋ ɛ kac. Kä kacɛ rɛy rɛɛk kä Gambela kiɛ Yiër dan te rɛy wec kä Gambela. Kuanɛ diaal kɔn ti la naath tin te rɛy wec Gambela ko ram liŋ thok naath kä ŋäcɛ riɛk mi te thi̱n rɛy wec kä Gambela. Dɛr jɛ go̱r ɔ to cɛ dee wec gua̱a̱th Yiër kiɛ gua̱a̱th mi luŋ luŋ kɛ kui̱ nyaŋ dan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal.